Vabbè se non ce la fa lui e cantierà Il tempo scorre è 1.37, 1.36, Orietta, secondo te ce la fa? Secondo me sì, ce la fa, ce la fa Eh, ce la fa? Ce la fa, ce la fa E se non ce la fa lui con quel fisico Ma poverino, gli fanno male le scarpe però Gli fanno male le scarpe perché corre strano Eh, è a scarso? No, no, le scarpe ma gli fanno male perché corre un po' strano Vai, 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 vai Ce la fa, ce la fa, facciamo il fico per lui Manca ancora un minuto Ma Mauri sei ancora un minuto di tempo per sfogliarti Per entrare in piscina, vai Non guardare a nessuno, vai, dritta in piscina Vai, e buttati Vai, vai, vai Corri, 40 secondi 35 secondi Ma Mauri, vai Ma Mauri, vai Non c'è ancora un vissuto, vai, vai Ultimi 20 secondi Un bel truppo Vai, ce l'hai fatta Grazie a tutti Grazie a tutti.